Deh Radeović. 50 godina umetničkog rada ove godine. Gledala ga Ajka sa čardaka, idi majko, lijepa junaka, da mi ga je u dvoru vidjeti, na njegovim grudna sedisati, da mi ga je u dvoru vidjeti, na njegovim grudna sedisati. Karanfil bi od njega sperala, a pod glavu rumenu ružicu. Nek miriše, nek se često budi, često budi i često me ljubi. Nek miriše, nek se